נו פיין נו גוט, אונז האלט מיר דא אויף קוף ז' עמוד ב' ביי די משנה, און מען גייט אריין בייסן דא נאך נישט אבער די נעקסטע סוגיא איז ממש ממש, אמת איז איך ווייס נאך נישט ווער טאן א מאן, זאגט די הייליגע משנה, לענ ד נפשות חיים אברהם שמריך בן ישראל דוד, צורר אדם, בשר געווינען במטפחת אחת, א מענטש קען איינוויקלען אין איין מטפחת, basically אין איין bag, קען ער אריינלייגן א פלייש מיט א טשיז, ובלבד שלא נוגעין זה בזה, ווילאנג זיי touch ן נישט איינער דעם צווייטן. יא so דאס בעצם איז די דין דא וואס די משנה וויל אויפטון, איז אז ווען די ווען ווען מען נעמט, so מען האט געזען אין פריערדיגע משנה אז מען טאר נישט ביידע לייגן, מען טאר נישט עסן ביידע אויפן טיש צונאזאם, זאג איך דיך אבער ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון נעמען אין איין bag, ווילאנג זיי touch ן נישט איינער דעם צווייטן. שמעון גמליאל אומר, שני אכסנאים, צוויי געסט וואס זענען אנגעקומען צו איין גאסט הויז, אוכלים על שולחן אחד, זה בשר וזה גבינה ואין חוששין. so דאס איז א caveat צו די פריערדיגע משנה. די פריערדיגע משנה איז געשטאנען אז בשר און גבינה נישט עולה על השולחן, שטייט דא אז דאס איז נאר נישט עולה על השולחן ווען צוויי מענטשן אדער איין מענטש עסט לאמיר זאגן אליין supper, דעמאלטס איז עס נישט עולה על השולחן, אפילו צוויי אירע וואס זענען לאמיר זאגן ברידערס אדער א family, דעמאלטס טאר מען נישט. אבער צוויי מענטשן וואס קענען זיך נישט, דאס איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? איז בעצם די משנה איז איז אונז מסביר אביסל בעסער וואס די ווארט פון די פריערדיגע משנה איז, און דאס איז אז איך האב מורא אז איין מענטש איז פשוט אז ווען ער עסט קען ער טינקן קען ער מישן קען ער דאס, אבער אפילו א משפחה, א משפחה וואס עסט צוזאמען איז דו געב מיך דאס דו געב מיך יענץ, און אפילו א משפחה נישט וואס עסט supper צוזאמען, אפילו א משפחה וואס יעדער איינער ברענגט זיין אייגענע עסן, לאמיר זאגן איך ברענג, מען מאכט א מען קומט זיך צאם, און איך ברענג פלייש און דו ברענגסט bagels און לאקס, און מען זעצט זיך צו עסן צוזאמען, וואס די נאטור איז אז מען גייט אלע share ן איינער מיטן צווייטן, דעמאלטס איז א פראבלעם אין פלייש און מילכיגס, אבער אויב אונז קאן מען זיך נישט, איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא וכי נגייט זיי, ווי זיי אנהייב געשטאנען אז זאל זיך שלורירן איינער דעם צווייטן, פרעגט די גמרא מאי הוה, צונן בצונן ני, איז דאך צונן בצונן, צונן בצונן נישטא קיין פראבלעם בשר בחלב, יא וואס איז די issue? ס'איז דאס איז מילכיגס מיט פליישיגס זענען ביידע קאלט, איז א קאלטע שטיקל פלייש, נישטא קיין בליעות, נישטא גארנישט. וואס איז די פראבלעם אז די טשיז וויל אנרירן דעם steak? וועם גייט דאס אן? אמר אביי ני דקליפה לא בעיא, הדחה מי לא בעיא. איז זאג מיר, בעצם איז גערעכט. worst case scenario, וואס גייט געשען? האסט א קאלטע שטיקל פלייש, וואס touch ט א קאלטע שטיקל steak, און וואס דארפסטו טון? אויב זיי וואלטן ביידע געווען הייס, עס ווענדט זיך ווי הייס ס'וואלט געווען, אבער אויב ס'וואלט געווען ביידע הייס, דעמאלטס וואלסטו געדארפט אפשיילן די point וואס ביידע האבן גע touch ט, און עס אוועקווארפן די רעשט קענסטו עסן. דאס איז אויב זיי ביידע וואלטן געווען הייס. יעצט זיי זענען קאלט דארפסטו נישט אפשיילן ווייל ס'איז נישט אריין, ס'האט נישט penetrated. איז וואס יא? עס דארף מען אפוואשן. אין הכי נמי, איך זאג דיר סך הכל אז אויב דו ווילסט, if you don't wanna get into any trouble, צונן בצונן, זאלסטו אכטונג געבן אז ס'זאל זיך נישט אנרירן, און אויב ס'רירט זיך אן, זאלסטו עס אפוואשן. רבי שמעון גמליאל אמר שני אכסנאים אוכלים על שולחן אחד, אמר רב חנן בר אמי אמר שמואל לא שנו אלא שאין מכירין זה את זה, אבל מכירין זה את זה אסור. יא, פארשטייט זיך דאס איז די ווארט, דאס איז נאר אויב די צוויי געסט קענען זיך נישט איינער דעם צווייטן, אבער אויב קענען זיי ביידע איינער דעם צווייטן אפילו בעצם ס'איז נישט מיין הויז ס'איז נישט דיין הויז, און דאס איז א, ווייסט כ'מיין, אונז זעמיר נישט דא געקומען עסן צוזאמען, און אונז זענען ביידע נזדמנו לפונדק אחד, נאך אלץ, אויב מכירים זה את זה, דעמאלטס איז דא potentially גייען זיי share ן, און ממילא איז א פראבלעם. תנא נמי הכי רבי שמעון גמליאל אומר, שני אכסנאים שנתארחו לפונדק אחד, צוויי געסט זענען אנגעקומען צו איין פלאץ, זה בא מן הצפון זה בא מן הדרום, זה בא בחתיכתו, דער קומט מיט זיין פלייש, זה בא בגבינה, זה קומט מיט זיין טשיז, אוכלים על שולחן אחד, זיי עסן אויף איין טיש, זה בשר וזה גבינה ואין חוששין, ולא אסרו אלא בתפיסה אחת, און די איינציגסטע איסור איז נאר ווען עס איז איין טעלער. אמר תפיסה אחת סלקא דעתך. איז עפעס יא דאס איז די איינציגסטע ווען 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 אויב זענען מכירים זה את זה איז נישט נאר אסור אויף איין טעלער איז דעמאלטס אסור אויף איין טיש אויכעט. זאגט די גמרא אלא כעין תפיסה אחת, נאר אויב ס'איז צוויי מענטשן וואס קענען זיך איינער דעם צווייטן וואס דארט potentially ווערט די גאנצע טיש איין גרויסע טעלער, דעמאלטס איז א פראבלעם. אמר ליה רב יימר בר שלמיא לאביי, שני אחים מקפידים זה על זה מאי? וואס איז מיט צוויי ברידער וואס רעדן זיך וואס רעדן נישט איינער מיטן צווייטן? איז בעצם זיי זיצן סאך סאך ווייטער, זיי זיצן, וואס? אה, enter your whatever דא, יא אבער צוויי ברידערס רעדן נישט איינער מיטן צווייטן בעצם קענסטו אנקוקן זיי זענען אסאך ווייטער ווי צוויי פרעמדע מענטשן, ווייל זיי דווקא רעדן נישט, זיי דווקא share ן נישט, בעצם איז דא וואלט געווען מותר, אמר ליה יאמרו כל הסריקין מסורים סריקי בייתוס מותרים, דאס איז א קאנצעפט וואס איז אין מסכת פסחים, ווען מען רעדט דארט וועגן מצה אז מען טאר נישט מאכן קיין fancy מצות, ווייל מען מאכט fancy מצות קען עס חמצ'דיג ווערן, איז זאגט די גמרא בייתוס האט האט געהאט געוויסע forms וואס זיי האבן עס געקענט מאכן אויף א effective שנעלע אופן אויך. פרעגט די גמרא צו צו בייתוס מעג יא מאכן סריקים, ער מעג יא מאכן fancy cakes אויף פסח אדער נישט? זאגט די גמרא דארט אז אז דעם אזוי מאכט מען נישט קיין law, law איז apply צו יעדעם איינעם, אפילו א NASCAR driver טאר נישט speed ן אין א school zone, right? פארוואס? ווייל יאמרו, קיינער מעג נישט speed ן און ער מעג יא speed ן? נישט דא אזא זאך, קיינער טאר נישט speed ן, דאס איז די קאנצעפט, איינמאל ס'איז דא א rule אז צוויי מענטשן וואס קענען זיך טארן נישט עסן אויף איין טיש, איז וועגן דעם איז מעג מען נישט. די גמרא לטעמא חדא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן מי שאין לו אלא חלוק אחד מותר לכבסו בחול המועד, איז דא די גמרא שטעלט זיך אויף די קאנצעפט גופא. יא די גמרא שטעלט זיך, איז דאס אמת אז מען איז נישט מחלק צווישן איין מענטש צום צווייטן? די הלכה איז אז חול המועד טאר מען נישט טון קיין laundry. מורא'דיג חמור מען טאר נישט טון קיין laundry. וואס אויב איינער האט איין העמד? דעמאלטס מעג ער יא. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, יאמרו קיינער טאר נישט וואשן קיין laundry, און יענער מעג יא, כל הסריקין אסורין וסריקי בית מותרים, גמרא התם הא אמר רב אשי הזורה מוכיח עליו, זאגט די גמרא דארט איז דא א היכר, ווייל בשעת ער טוט די laundry, לאמיר נישט פארגעסן האט דאך נאר איין העמד, און ממילא ער טראגט נישט קיין העמד, איז יעדער איינער זעט אז א איד שטייט אינדערויסן מיט א אונטערהעמד, און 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 ער מאכט און ער מאכט laundry, פארשטייט יעדער איינער אז מען זעט די חילוק מיניה וביה, און ממילא דארט איז נישט דא די פראבלעם, אבער אין א אופן ווי מען זעט צוויי ברידער זיצן ביים טיש, איז איז איך ווייס צו דו רעדסט יא, צו זיך איבערגעבעטן, ווער ווייסט. זאגט די הייליגע משנה, און דאס איז די meat and potatoes פון בשר בחלב, pun intended, very much so, איז אזוי, זאגט די הייליגע משנה, טיפת חלב שנפלה על החתיכה, א טיפת חלב, so אונז גיימיר דא יעצט אריין און פארשטיין ווי אזוי געשעט נישט בשר בחלב ביי mistake, וויאזוי געשעט, וויאזוי, יא, בעצם ביי mistake, וויאזוי געשעט בשר בחלב? so חלילה מ'רעדט נישט פון א איד וואס קאכט בשר בחלב, so דאס איז, איז דא א טאפ, א טשולנט, יא טשולנט איז די ultimate דוגמא פון בשר בחלב, יא ס'איז דא א טשולנט, וואס אין די טשולנט איז דא פלייש, די גרויסע רבי שייבער רבי משה פלייש, און בונדלעך מיט barley, מיט potatoes, מיט רויטע, יא, א גאנצע טשולנט. און ס'האט אריינגעפאלן אין דעם אביסעלע מילך. פיין. so, טיפת חלב שנפלה על החתיכה. so אויב ס'איז ארויפגעפאלן squarely אויף די פלייש. so ס'איז ארויפגעפאלן אויף די פלייש דורך א גראבן פלאנקן וואס זיצט אין דעם טשולנט. און די טיפת חלב איז ארויפגעפאלן אויף דעם פלאנקען. וואס די הלכה איז אזוי. אם יש בה מנותן טעם באותה חתיכה אסור. אויב ס'איז דא אין די מילך גענוג אז ער קען infuse ן א טעם אין די אין די אין די פלאנקן, איז דעמאלטס איז עס אסור. וואס איז אסור עמיר זען אין א מינוט. איז עס אסור. פארוואס? ווייל again, בשר בחלב, וויאזוי געשעט בשר בחלב? אז ס'באקומט א טעם. און ווען איך אזוי, איז אלע איסורים פון די תורה איז בנותן טעם, כמעט, נישט אלע, sorry. רוב פון די איסורים פון תערובת זענען בנותן טעם. וואס מיינט בנותן טעם? אויב עפעס איז נישט בעין, right, פשט איז אזוי, אויב איז דא עפעס בעין איז עפעס אנדערש. אבער דא איז דא נישט בעין, פשט איז דא דא taste. יא, לאמיר זאגן דו קאכסט חזיר מיט potatoes, א חזיר טשולנט, יא? ווען ווערן די potatoes אסור? אויב די potatoes taste ן ווי פלייש, right? דעמאלטס איז איז דאס הייסט נותן טעם, יא, טעם כעיקר. איז איז די שטיקל פלייש, ווען ווערט ער א שטיקל בשר בחלב? ווען ער האט א טעם חלב. פיין. דאס איז אויב די טיפה איז אראפגעפאלן squarely אויף די פלייש. וואס איז אויב ניער את הקדירה? יעצט, so זאך אזוי, יעצט איז אראפגעפאלן די טיפת חלב, און יעצט, לאמיר זאגן אדער איך האב נישט באמערקט אדער איך האב עס דווקא געטון, האב איך געמישט די טאפ. so יעצט איך האב געמישט די טאפ, איז די חתיכה, איז די טיפה, compete נישט יעצט מיט א שטיקל פלייש, ער compete מיט די גאנצע טאפ. איז דעמאלטס, איז דעמאלטס דארף זיין, אם יש בה מנותן טעם באותה קדירה אסור. דעמאלטס, עט עס נאר ווערן אסור אויב ער האט א נותן טעם אין. יא, שיערו חכמים בשישים. יא, so באופן כללי איז שישים, ס'איז לאו דווקא שישים אבער לאמיר לאמיר רעדן פון שישים. אבער איך וויל נישט רעדן פון שישים, איך וויל רעדן פון נותן טעם, דארף מען רעדן בשישים. לאמיר רעדן פון נותן טעם, right? so פשט, לאמיר זען simple די הלכה וואס דא געשטאנען אין משנה. אויב די טיפת חלב איז אראפגעפאלן אויף א שטיקל פלייש, איז דעמאלטס דארף זיין, איז גייט ער אסר'ן ווען ער איז נותן טעם אין די פלייש. right? לאמיר זאגן עס איז איין ounce מילך איז אראפגעפאלן אויף דעם אויף דעם אויף דעם אויף דעם פלאנקן. איז איין ounce מילך איז נותן טעם אין די פלאנקען. איז ער נישט נותן טעם אין די טאפ, אבער נישט אריינגעפאלן אין די טאפ. איז אריינגעפאלן אויף די פלייש. אויב איז אריינגעפאלן אין די טאפ, לאמיר זאגן נישט אויף די פלייש, אדער אפילו אויב איז אריינגעפאלן אין די פלייש און איך האב עס גלייך אריינגעמישט אין די גאנצע טאפ, איז דעמאלטס איין ounce אין א גאנצע טשולנט, איז דאס איז נישט קיין נותן טעם, דאס קענסטו עסן די טשולנט, קענסט עסן די פלייש, קענסט אלעס עסן. אבער אויב איז ער אראפגעפאלן אויף די פלייש און מ'האט נישט געמישט די טאפ, איז דעמאלטס וועט ער נותן זיין אין די טאפ. I'm sorry, נותן טעם אין די פלייש. אמר אביי, טעמא ולא ממשא, דעם ענין. דאס מיר זען אין א מינוט. וואס, so דו פרעגסט אזא שאלה, וואס איז אויב ס'איז אראפגעפאלן אויף די פלייש, נאר אויף די פלייש, איז ער טאקע גע'אסר'ט די פלייש, וואס איז מיט די רעסט פון די טאפ? דאס גייט זיין די עיקר סוגיא דא. so, לאמיר לאמיר דאס לייגן אין די זייט א second. לאמיר ערשט, אמר אביי, טעמא ולא ממשא, דעם קאנצעפט, דעם law, אז טעמא ולא ממשא איז אסור. אז טעם, יא ווייל איך וואלט געמיינט אז די תורה אסר'ט צו עסן א שטיקל חזיר, א כזית, א club steak, א שטיקל ham, יא נאר דאס איז אסור. אונז ווייסן מיר אבער אז דא הלכה אז אויב דו האסט געקאכט א חזיר מיט potatoes איז די potatoes אסור. יעצט קען זיין ס'איז אסור מן התורה, דאס איז די שאלה דא. so דאס אז ס'איז דא א מושג אז טעם טעמו ולא ממשו, אז ס'איז אמאל דא א איסור ווען דו עסט potatoes, איז דא ממש א איסור גמור פון עסן חזיר, לכאורה ווער זאגט ס'איז דא אזא איסור? אפשר אסר'ט די תורה נאר ממשו? נו, זאגט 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 אביי, ס'מוז זיין ס'איז א דאורייתא. פארוואס? דו זאג דאך דרבנן, אויב וועסטו זאגן אז טעמו ולא ממשו איז דרבנן בבשר בחלב מאי טעמא לא גמרינן. יעצט בשר בחלב איז א טעמו ולא ממשו. לא תבשל גדי בחלב אמו, רעדט מען אז מ'טאר נישט עסן די שטיקל פלייש וואס דו האסט געגעסן, right? פשט אזוי, דו האסט גענומען א שטיקל פלייש, האסט אים געקאכט בחלב אמו, וואס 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 די שטיקל פלייש, ס'דא דא מילך אין די פלייש? בעין? זאג א גארנישט בעין. יא ס'דא דא, נו וואס די פראבלעם? די פראבלעם איז אז ס'האט א טעם חלב. איז זעסט אז די תורה מגלה בבשר בחלב אז טעמו ולא ממשו איז אסור. די שטיקל פלייש איז האט א דין פון חזיר. די שטיקל פלייש איז טרייף, חזיר טרייף. יא ס'איז נישטא קיין גבינה אויף דעם, נישטא קיין שטיקל cheese. נו, איז זעה איך אז די תורה מגלה די קאנצעפט פון טעמו ולא ממשו בבשר בחלב. נו, איז אזוי. לכאורה, נארמאל די תורה מגלה עפעס אין איין פלאץ, מאך א בנין אב לכל התורה כולה. וואס איז די סיבה צו זאגן אז אויב דו ווילסט argue ען מיט מיך זאגט אביי אז טעמו ולא ממשו בעלמא איז א דרבנן, פארוואס לערנט מען נישט ארויס אין בשר בחלב? אה, עס איז דא א סיבה. אבער בשר בחלב איז א חידוש. וואס הייסט א חידוש? א חידוש מיינט אז באופן כללי איז איסור מאכט, דו האסט איסור A, איז איסור A, לאמיר זאגן קען אסר'ן עפעס אנדערש. אבער בשר בחלב איז כשר ווי כשר ווי יושר. די בשר איז כשר און די חלב איז כשר. און ווען דו add סט one plus one איז בעצם ס'נישט one plus one, one plus one equals two. דאס איז א zero plus zero. Zero plus zero איז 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 קיינמאל נישט אסור. Right? ווייל דאס איז א zero, דאס איז א zero. ער איז גוט, ער איז גוט. די תורה מחדש אז ס'דא אמאל א מושג אז zero plus zero equals one. און ממילא איז א ריזיגע חידוש, און וועגן דעם מאכט אביי אן argument, again, דאס איז אלטע conversation ווייל נאך שטיקער מיט צום point. ער זאגט, וואלסטו ווען געקענט argue ען און זאגן אזוי, לעולם טעמו ולא ממשו בעלמא, כלומר ווען איך קאך חזיר מיט potatoes, איז איז נישט אסור מן התורה צו עסן די potatoes. איי, בשר בחלב זעסטו אז די בשר איז יא אסור, זאגט ער, ניין, דאס איז א חידוש. דו קענסט נישט גארנישט ארויסנעמען פון בשר בחלב, ווייל בשר בחלב בעצם איז במהותו אנדערש ווי יעדע אנדערע איסור אין די תורה, ווייל ער איז א zero plus zero. אה, פיין. איין רש"י תוס' און אנדערע דאס. לכאורה כלאים איז אויך בעצם דער קאנצעפט, ס'איז נישט אזא גרויסע חידוש. איין מינוט. איז זאגט ער אזוי, אז טעמו ולא ממשו איז, אה, איז זאגט ער אזוי, איז לאמיר פשוט איבערגיין אביי'ס גאנצע conversation. טעמו ולא ממשו ביי חזיר potatoes, זאגט אביי איז א דאורייתא. פארוואס? ווייל מ'לערנט עס ארויס אין בשר בחלב. פארוואס איז די איינציגסטע סיבה נישט ארויסצולערנען בשר בחלב? ווייל בשר בחלב איז א חידוש. זאגט ער אויב דאס איז אמת, וואלט דעמאלטס, אויב ס'איז אזא חידוש, איז איז וואלט עס נישט געדארפט שפילן מיט די rules פון טעם בכלל. יא, meaning, לאמיר, דאס איז אביי'ס final punch line. אביי'ס punch line איז, אויב וועסטו מיך זאגן אז בשר בחלב איז נישט מצד טעם, נישט פשט די תורה איז דא מחדש א נייע דין פון טעם כעיקר. ניין, סתם zero plus zero equals one, און ממילא איז עס אסור. איז אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין אסור אפילו ווייניגער ווי נושא טעם. אויב ס'איז אמת אז any בשר מיט any חלב וואס האט גארנישט צו טון מיט א קאנצעפט פון טעם כעיקר, וואלט בשר בחלב געדארפט זיין אסור אפילו ווען דו האסט איין טיפת חלב און א ריזיגע vat פון 100 ביליאן בשר וואלט עס נאך אלץ געדארפט זיין אסור. פארוואס? ווייל ס'האט גארנישט מיט logic, ס'האט גארנישט מיט טעם, ס'איז נישט פשט די תורה איז דא מחדש א נייע law און א נייע מושג פון טעם כעיקר וואס דאס קען איך export ן אויף חזיר potatoes. ניין, דא דא א נייע דין פון zero plus zero אז די תורה זאגט אז די די contact אסר'ט. זאגט אביי אויב דאס וואלט געווען אמת, וואלט בשר בחלב געווען אסור אפילו נישט בנושא טעם. און פון דעם אז בשר בחלב איז נאר אסור בנושא טעם, זעה איך אז די תורה זאגט דא א דין אין טעם, די תורה זאגט דא א דין אין טעם כעיקר, און ממילא איז איז ער דאס. דאס איז אמר אביי טעמא למשל בעלמא דאורייתא. די זאגט דאך די רבנן בשר בחלב מאי טעמא לא גמרינן, פארוואס זאל מען נישט ארויסנעמען בשר בחלב? אה אה, ער זאגט דאס זאגן פארוואס, די חידוש איז. זאגט אביי צוריק כי חידוש הוא אף על גב דליכא נושא טעם נמי. אמר ליה רבא ס'איז נישט קיין ראיה. דרך בישול אסרה תורה. רבא זאגט ס'איז נישט קיין ראיה. לעולם קען זיין אז טעמא ולא ממשא בעלמא איז א דרבנן. איי, פארוואס פארוואס אויב אזוי אסר'ט די תורה בשר בחלב נאר בנותן טעם? ווי קומט אריין טעם דא? לכאורה איז א חידוש, וואלט געדארפט זיין אסור מכל מקום. זאג איך ניין, וואס שטייט אין די תורה ווען די תורה אסר'ט בשר בחלב? לא תבשל גדי בחלב אמו. וואס מיינט לא תבשל? לא תבשל מיינט ווען דו קאכסט א שטיקל פלייש אין א ריזיגע טאפ מילך, וואו די צורת הדברים וואס די תורה אסר'ט בכלל בשר בחלב, וואס די תורה introduce ט אונז צו די חידוש איז באופן פון נותן טעם, און ממילא די תורה אסר'ט נאר אזא מין אופן דרך בישול. לעולם קען איך נישט זאגן אזוי, לעולם אזוי. חזיר potatoes איז אסור מדרבנן, ווייל טעמו ולא ממשו איז דרבנן. פארוואס לערן איך נישט, און איך לערן טאקע נישט ארויס מן התורה פון בשר בחלב. פארוואס? ווייל בשר בחלב איז א חידוש, איז א ריזיגע חידוש בשר בחלב. איי וועסטו מיך זאגן אויב ס'איז א חידוש פארוואס איז מען נותן טעם? ווייל אזוי דאס איז די צורת החידוש וואס די תורה זאגט, איז לא תבשל גדי בחלב אמו. די potatoes איז א דרבנן. אונזער שאלה דא איז, איז די potatoes א דאורייתא אדער א דרבנן? די potatoes האבן א ריזיגע נותן טעם. אביי זאגט אז ס'איז א דרבנן ווייל דאס האט אריין געביסן אין קיין כזית חזיר. און רבא זאגט אז אביי זאגט ס'איז א דאורייתא ווייל איך לערן עס ארויס אין בשר בחלב. און און רבא זאגט אז איך לערן עס נישט ארויס מן התורה אין בשר בחלב. פיין. אונז גיימיר דא אריין בעצם אין די סוגיא. לאמיר גיין אביסל ווייטער. so אמר רב. so דא לאמיר פארציילן א מעשה. די מעשה איז געווען אז די טיפת חלב איז אראפגעפאלן אויף די פלאנקען. איך האב נישט געמישט די טאפ. so יעצט איז ער squarely האט ער competed מיט דעם פלאנקן. און ער האט געוואנען די חלב. right? ווייל ער האט נותן טעם געווען אין דעם פלאנקן. יעצט וואס איז די הלכה מיט דעם טשולנט? זאגט רב אזוי, אמר רב, כיוון שנתן טעם בחתיכה, איז חתיכה עצמה נעשה נבילה, ואוסרת כל החתיכות כולם מפני שהן מינו. so יעצט איז אזוי, וואס רב טוט דא אויף, איז אז יעצט די רגע וואס די פלייש ווערט בשר בחלב, קוק איך אים שוין נישט אן, meaning איך גיי שוין נישט אנקוקן דא דא צוויי entities, דא דא א טיפת חלב, און ס'איז דא בשר. ניין, די רגע וואס ער האט נותן טעם, איז דער פלייש געווארן טרייף. איז יעצט דא א, וואס איז די הלכה ווען דו האסט א טאפ וואס האט א שטיקל טרייפות אין דעם טאפ? יעצט איז דער פלייש ווערט שוין די איסור אליין. נישט פשט אז די טיפת חלב איז די פראבלעם דא, ניין. דער שטיקל פלייש איז די פראבלעם. יעצט וואס, למאי נפקא מינה וואס די פראבלעם איז? די פראבלעם איז אז כדי יעצט אז צו צו אז אז ערשט זאגט ער אזוי, ערשטנס אלע פלייש אין די טאפ גייט זיין אסור, אלע אנדערע שטיקלעך פלייש, פארוואס? ווייל מי ממינו לא בטל. so אויב מי ממינו לא בטל, און ממילא איז, נאכאמאל אויב דו ווייסט וועלכע שטיקל פלייש איז עפעס אנדערש, נעם ארויס די שטיקל פלייש, און דעמאלטס וועסטו זען צו ס'איז דא א טעם פון יענע שטיקל פלייש אין די טאפ. אבער אויב דו ווייסט נישט וועלכע שטיקל פלייש ס'איז, איז אויב אזוי איז אלע, איז ווען דו וואלסט געזאגט ביטול ברוב, וואלסטו געזאגט okay, ס'דא איין שטיקל פלייש, ס'דא זיבן אנדערע, ס'איז בטל ברוב, קענסט עסן אלעס. עס איז טאקע מחלוקת, אבער אונז גייען מיר יעצט אז מי ממינו לא בטל, און ממילא אלע פלייש איז א פראבלעם. איז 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 דאס קענסטו נאר זאגן ווייל די פלייש איז א פראבלעם. פשט אזוי, אויב דו זאגסט אז ס'דא א פראבלעם פון בשר בחלב, און די חלב איז די פראבלעם, חלב איז נישט מינו פון פלייש. אבער היות דא די פראבלעם איז די רגע וואס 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 חתיכה נעשה נבילה, די רגע וואס ער האט נותן טעם געווען אין די פלייש, איז יעצט וואס איז די פראבלעם? נישט די חלב, די פראבלעם איז די פלייש, דא דא א שטיקל פון חזיר אין די טאפ, איז ממילא אלע אנדערע שטיקלעך פלייש אין די טאפ זענען מינו, גייען זיין אסור יעצט, פארוואס? ווייל דא דא א שטיקל פון פלייש וואס איז אסור. יא, ווייל ס'האט א טעם פון חלב. לאמיר זען די גמרא. אמר רב, כיון שנתן טעם בחתיכה חתיכה עצמה נעשית נבילה ואוסרת כל החתיכות כולן מפני שהן מינו. אמר ליה מזיתא בריה דרב מרי לרבינא מכדי. רב כמאן אמר לשמעתיה. ווי וועם זאגט רב? כרבי יהודה דאמר מי ממינו לא בטל. okay. לימא פליגא אדרבא דאמר רבא. קסבר רבי יהודה כל שהוא מי ממינו ודבר אחר סליק מינו כמי שאינו מינו, רבה עליו ומבטלו. זאגט ער, נאך אלץ, איך וואלט נישט געדארפט דא אסר'ן די גאנצע טשולנט. פארוואס? יעצט הער, דאס איז א מורא'דיגע געוואלדיגע קאנצעפט. לאמיר דא פארשטיין וואס דא גייט פאר. דא דא, אונז האבן געזאגט פריער אכט שטיקלעך פלייש אין דעם טאפ. יעצט, מי ממינו לא בטל זאגט אז די די פראבלעמאטישע פלייש קען נישט ווערן בטל. אפילו איז דא 100. זייער גוט. on the other hand, ס'איז נישט דא דא 100 שטיקלעך פלייש וואס זענען אסור, ס'איז נאר דא איינס. right? so יעצט, די פלייש קען נישט העלפן מבטל צו זיין די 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 אנדערע די פראבלעמאטישע פלייש, on the other hand, ער זיי אסר'ן אויך נישט. meaning, נעם, איך וויל יעצט רעדן א מינוט פון די אנדערע זיבן שטיקלעך פלייש. זיי שפילן נישט קיין ראלע נישט די וועג נישט יענע וועג. זיי העלפן נישט מבטל צו זיין די איסור, אבער זיי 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 זענען נישט מוסיף צו די איסור. so. די גמרא זאגט לאמיר זיי אלע ignore ן, לאמיר קוקן אויף דעם טאפ טשולנט, נעם ארויס די פלייש לאמיר קוקן אויף די טשולנט, ס'דא בונדלעך, ס'דא barley, ס'דא ס'דא זאפט, דא איז דא א גאנצע טשולנט דא. איך פרעג דיך, איז יענע שטיקל פלייש בטל בשישים אין דעם טשולנט? נעם ארויס די מינוי, נעם ארויס די מינוי. זאגט רבא, איך האב א געוואלדיגע פאטענט כשר צו מאכן די גאנצע טשולנט, און אויב אזוי כשר מאכן אויך יענע שטיקל פלייש. אלע אלע שטיקלעך פלייש. וויאזוי? ווייל איך גיי יעצט זאגן אזוי, אין א case ווי ס'איז דא שישים קעגן די original שטיקל פלייש, again, שישים ווען דו נעמסט ארויס אלע אנדערע פלייש פון די חשבון. לאיסור ולהיתר, רעד נישט פון זיי, קוק זיי נישט אן, קוק נישט אין זייער direction. איז דא שישים קעגן קעגן די שטיקל פלייש, נישט קעגן די חלב, קעגן די שטיקל פלייש, ווייל חתיכה נעשה נבילה. שישים פון בונדלעך, barley, זאפט, זאל זיין וואס זאל זיין. יעצט again, דו דארפסט שישים קעגן די גאנצע פלייש, so א standard טשולנט גייט עס נישט האבן, אבער נעם ארויס די אנדערע פליישן exist נישט, ווייל זיי זענען נישט מוסיף either way. זאגט רבא איך האב א פאטענט, וואס גייסטו טון? טו איך אזוי, איך גיי מאכן אז די פלייש זאל זיין בטל בשישים מיט די טשולנט, איז אויב אזוי exist ער שוין נישט, אויב אזוי אסר'ט ער שוין נישט די אנדערע פלייש, קענסטו שוין אלעס עסן. כאפסט די פאטענט וואס ער טוט? א גאון איז אן א פאטענט. ער זאגט, ער זאגט אז די שטיקל פלייש compete מיט די טשולנט. און ער איז בטל אין דעם טשולנט. און אויב ער איז בטל אין די טשולנט קען איך שוין עסן די גאנצע טאפ. קען איך עסן די אנדערע פלייש אויך. ניין, איך דארף ארויסנעמען די אנדערע פלייש ווייל איך קען נישט focus ן אויף זיי. ווייל זיי add ן נישט, זיי, זיי, זיי add ן נישט צו אונזער conversation. זאגט רבא, פון די fact אז אונז אסר'ן אלע פלייש אין די טאפ, פרעגט די גמרא לימא פליגא אדרבא, אויב אזוי דינגט מען זיך אויף רבא. פארוואס? ווייל לויט רבא בדרך כלל לאמיר זאגן, על כל פנים דאס האסטו די caveat, אז מען יא קענען עסן אלע פלייש. לימא פליגא אדרבא דאמר רבא, קסבר רבי יהודה כל שהוא מין במינו ודבר אחר. אויב ס'איז דא אין דעם טאפ מין, ס'איז דא אין דעם טאפ מינו ודבר אחר, סליק את מינו כמי שאינו. נעם די מינו ארויס כאילו ער איז נישט דא. ושאינו מינו רבו לבטלו. און יעצט וועט קומען די אינו מינו. ווער איז די אינו מינו? די בונדלעך מיט די barley מיט די זאפט, מיט די אייער וואס איז דא דא אין די טשולנט, מיט אלע אנדערע זאכן. און ס'איז רבו עליו און ס'איז מבטל די ערשטע שטיקל פלייש. אויב די ערשטע שטיקל פלייש איז בטל האסטו אנדערע זיבן שטיקלעך וואס דו מעגסט עסן. און by the way, און די original שטיקל איז דאך בטל מעגסטו אים אויך עסן. קיצור מעגסט יעדעם עסן, מעגסט עסן די גאנצע טשולנט. אמר ליה, ניין, אונז גיימער מיט רבא all the way. אי דנבל ברוטב רכה, אויב ס'איז געווען אזא מין זאפט, איז ביסטו אויך אין נאמען. איז ער וואלט וואלט עס טאקע געווען מותר. הכא במאי עסקינן, וואס איז אסור דנטל ברוטב עבה, מען רעדט פון אזא heavy gravy, וואס איז meaning די רוטב דא איז נישט איז נישט וואסער פון א טשולנט. ס'איז די ס'איז די gravy פון די פלייש אליין, און ממילא ס'איז אלעס פלייש. אפילו די רוטב איז פלייש. ס'איז נישט דא basically, ער רעדט, ער זאגט איך איך רעד נישט פון א טשולנט. פון א טשולנט ביסטו גערעכט. איך רעד נישט פון א טשולנט, איך רעד פון עפעס א heavy heavy גולאש, וואס רוב די רוב אפילו פון די רוטב איז pure בשר. און ממילא איז נישטא קיין רוב אין די רוטב, meaning די רוטב איז די מינוי. אויב אזוי די רוטב איז מינוי. קענסט נישט נוצן די רוטב קעגן די פלייש ווייל די רוטב איז מינוי. א heavy א heavy פלייש, basically ס'איז צעגאנגענע פלייש. ווען די רוטב איז וואסער אדער whatever עפעס ביסטו גערעכט, אבער דא איז א רוטב עבה, ס'איז א heavy heavy רוטב וואס איז basically פלייש אליין און ממילא ס'איז נישט קיין שאינו מינו. יא. זאגט די גמרא מאי קסבר. ס'איז נישט דא גענוג, אין הכי נמי, אויב ס'איז דא גענוג ביסטו גערעכט, דאס זאגט די גמרא. זאגט די גמרא מאי קסבר. okay. ווי מען דארף ענדיגן? לאמיר גיין נאך אביסל. זאג מיר מאי קסבר. אי קסבר אפשר לסחטו מותר. יעצט לאמיר אריינגיין אין די עצם דין וואס רב האט געזאגט אז חתיכה נעשה נבילה. וואס מיינט חתיכה נעשה נבילה? חתיכה נעשה נבילה מיינט איך קוק שוין נישט אן די בשר מיט די חלב אלס עקסטערע זאכן און די חלב איז די פראבלעם אין דעם טאפ. איך קוק אן די פלייש וואס האט א טעם בשר אז ער איז די פראבלעם דא. right? ער איז די נבילה. זאג מיר, ס'מוז זיין אז רב האלט אז אפשר לסחטו אסור. וואס מיינט אפשר לסחטו? אז איינמאל עפעס ווערט אסור, קענסטו שוין נישט צוריק ארויסקוועטשן די חלב. דאס מיינט, לאמיר זאגן דו האסט א שטיקל פלייש וואס ער האט חלב און האט א טעם חלב. נעם אים ארויס, קאך אים אין א צווייטע טאפ, און קאך אויס די טעם חלב, און דעמאלטס וועט עס זיין מותר. זאג מיר, ס'מוז זיין רב האלט האלט אז מ'קען דאס נישט טון. פארוואס? א זייער פשוט'ע חשבון, אויב האט ער געהאלטן אז דו קענסט דאס טון, וואלסטו נישט געזאגט חתיכה נעשה נבילה. פארוואס? וואס מיינט חתיכה נעשה נבילה? חתיכה נעשה נבילה מיינט אז איינמאל די די בשר האט א טעם חלב איז די בשר ground zero פון די איסור, ער איז אסור בעצמו, ער איז חזיר בעצמו. אויב אפשר לסחטו איז מותר, איז אבער ס'נישט אמת, איך קוק אייביג אן די חלב ווי ער זיצט אויף דעם בשר, און בעצם קענסטו אים רימאוון, אויב קענסטו אים רימאוון, דעמאלטס וואלט די טשולנט געדארפט compete ן מיט די חלב, נישט מיט די אלע בשר, right? מאי קסבר? אי קסבר אפשר לסחטו מותר, חתיכה מאי נעשה נבילה. אלא קסבר אפשר לסחטו אסור, ס'מוז זיין האלט אפשר לסחטו דאיתמר רב ורבי חנינא ורבי יוחנן דאמרי אפשר לסחטו אסור. אז ס'איז א מחלוקת צו אפשר לסחטו איז מותר אדער אסור. שמואל ורבי שמעון ברבי וריש לקיש דאמרי אפשר לסחטו מותר. פיין. איז רב האלט, רב איז האלט חתיכה נעשה נבילה האלט אז אפשר לסחטו איז אסור. אבער דאס קען נישט זיין, וסבר רב אפשר לסחטו אסור, והא איתמר, כזית בשר שנשפך בתוך יורו של חלב. דא רעדט מען פון א כזית בשר וואס איז אריינגעפאלן אין א vat פון מילך. יא? אמר רב, בשר אסור וחלב מותר. לאמיר פארשטיין וואס איז דא געשען. א כזית בשר איז אריינגעפאלן אין א ריזיגע טאפ מילך. איז די הלכה איז אז די חלב איז מותר, פארשטייט זיך, ווייל די חלב האט נישט קיין טעם בשר. אה, און די און די בשר איז אסור ווייל די בשר האט א טעם חלב. זאג מיר ווי איז הגדרת אפשר לסחטו אסור, אויב אפשר לסחטו איז אסור, חלב אמאי מותר, חלב נבילה היא. okay, דאס גייט מען דארפן אביסל explanation. הייב שוין אן, דו זאג שוין. ס'איז חלב נבילה, איך וועל דיר זאגן פארוואס ס'איז חלב נבילה. ס'איז חלב נבילה פאר אזא סיבה. וואס איז דא געשען? לאמיר אריינגיין, לאמיר עפענען דעם בשר. אין דער בשר איז דא חלב? יא? ווען, קוק אריין אז די בשר איז אין די טאפ. ס'איז דא חלב וואס איז אין די בשר, right? וואס, פארוואס איז די בשר אסור? ווייל ער האט חלב. יענע בשר, יענע חלב וואס איז אין די בשר איז א פראבלעם. יענע חלב איז חלב נבילה. so אין די טאפ, מי במינו, איז דא חלב נבילה. איז אויב די גאנצע טאפ איז אלץ חלב נבילה. אויב האלטסטו אז אז אין די פלייש איז דא מילך וואס די מילך איז אי אפשר לסחטו, און איז אויב אזוי איז די גאנצע מי במינו, די גאנצע חלב וואלט געדארפט זיין אסור. זאגט די גמרא לעולם קסבר רב אפשר לסחטו אסור. ושאני התם דאמר קרא לא תבשל גדי בחלב אמו. אז גדי אסרה תורה ולא חלב. א ריזיגע חידוש ווי די גמרא וויל דא זאגן אין די הוה אמינא אז ווען דו קאכסט בשר בחלב נאר די פלייש איז אסור, די מילך איז נישט אסור. די גמרא גייט נישט בלייבן מיט דעם. אבער גדי אסרה תורה ולא חלב. לא תבשל גדי בחלב אמו. כ'האב נאר גע'אסר'ט די גדי, כ'האב נאך קיינמאל נישט גע'אסר'ט די חלב, און ממילא זאגט די גמרא וסבר רב גדי אסרה תורה ולא חלב. והא איתמר. חצי זית בשר וחצי זית חלב שבישלן זה עם זה, אמר די פראבלעם איז. okay, מ'גייט דא מארגן צוריק אנהייבן פון דא, און זעמיר אינמיטן די שאלה דא פון אפשר לסחטו, און מ'וועט זען ממשיך זיין מארגן.